Ase chigosori cha wachigokorekana ase getikere kia Gusii stadium ase chimbero chia 2000 chiri buibere chia korekana chia Steeplechase ase county ya Kisii omojogo unigo nyara kongusa chiskuru abo asomuri ketone mo Steven Ekena na kolende ase chimbero chiri tuko lya lero meje county ya Kisii aso webwe chimite chyo iga nabo amangana renge tigango toligereria.